Аҟазара аԥсшьарақәа иреиҳауп ҳәа зыԥхьаӡо Роман Сабуа иирамшазгьы иԥсы зыҿҳәароу иусурахь дааит. Атеатр иԥсҭазаара иаацрымшәаӡо культуратә хәышҭаароуп. Араҟа шьыжьнаҵы ажәаԥхақәеи азеиӷьшьарақәеи изыркуеит иколлегацәа. Агәабзиара агәамч иҵегьы, иҵегьы, иҵегьы акыраамҭа аԥсуа театр аҿы арҿиаразы агәаҳәара шәоуа, ҳаргьы шәҳавагыло, даараӡа пату шәықәаҳҵоит. Зҟазара амҽхак ҭбаауп, сабарала аҟыбаҩ ҷыда злоу Роман Сабуа аԥсуа театр 1976 шықәса раахижьҭеи дазааԥсоит. Зпрофессионалтә ҟазареи зыуаҩратә ҟазшьақәеи еинаалоу иоуп ҳәа азгәеиҭоит атеатртә институт аҿы аҵара ицызҵоз, анаҩс шықәсы рацәала аус ицызуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырбеи Сангәлиа. Ихәмаруаз арольқәа даҽакы иаламҩашьо убыс инарҵауланы, иҭырфыҷааны ҳәа рымҳәаи, абас иҭырфыҷааны дазнеины ахәаԥшҩы даара дааршанхартә, дархәыцыртә, даргәырӷьартә, абас ахаҿсахьақәа наигӡахьеит. Гәыла-ԥсыла дыррала иҵаулоу актиоруп. Иҟазара дуӡӡоуп. Нас иара аҟазара ус иҟами, ас иаангылан акәӡамкәаны, убри есымша амаӡа аҭҵаара дашьҭоуп, есымша ҿыц-ҿыц акала азнеира дашьҭоуп. Абас иҟоу актиор дууп. Уи театрк зхала иныҟәызгаша актиоруп. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 21-тәи алагамҭеи рзы аԥсуа театртә ҟазара аҿиараҿы акыр зҵазкуаз аспектакльқәа рыҟны Роман Сабуа ароль хадақәа наигӡеит. Ақәыргыламҭа мчыла идырхәышәтәҩыз аҟны Сганарели ихаҿсахьа. Иара қәҿиарала инаигӡахьоу арольқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Акрал Басилио аспектакль «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» аҿы, Аргон ихаҿсахьа «Тартиуф» аҟны, Шьаликәа «Амахаз» аҟны, ажәакала, зегь еиқәыԥхьаӡашьа ыҟам, 30 роль рҟынӡа наигӡахьеит актиор аԥсуа сценаҿы. Аҟаза аус ицура, уи уара ус арманшәалоуп. Рома Сабуа иаԥиҵахьоу ахаҿсахьақәа аки-аки еиԥшӡам рызегьы. Рызегь иалукааша хаҿсахьақәоуп. Ус ицаауахьеит «Иулиу Цезар» аҟны, ус ицаауеит «Амахаз» аҟны, ус ицаауеит «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» аҟны, ус ицаауеит «Ажьақәеи амаҭқәеи», даара зхы аус адызуло актиоруп. Иарбан рользаалакгьы, егьа ихәыҷызаргьы, мамзаргьы ихадоу рользаргьы, дазнеиуа профессионалк иаҳасабуп. Дызлагаз иусгьы ҟаимҵакәа дацрыҵӡом, даангылаӡом. Егьырахь иҿуҵааша рацәоуп, ипластикоума, иҿаԥыцоума, ихәыцшьоума. Сара сзыҳәан дагьҩызоуп, дагьырҵаҩуп, дагьиашьоуп. Аибашьра ҟалаанӡа буклет ҭрыжьын аԥсуа театр азыҳәан, нас убра дануп аҟазшьа ҷыда змоу ауаҩы ҳәа. Ус дагьыҟоуп иара, илеишәагьы цәгьоуп аус аҿы. Егьыс дагьгәыблҩуп аиҩызараҿы. Атеатр анҭыҵ агастрольқәа ҳанцоума, иара баша атеатр џьара ҳаиқәшәома, Рома еснагь илахҿыху, еснагь акаҩҳәа ашәа аацәырганы, нас ашәагьы иҳәоит, ибжьгьы бзиоуп, зегь рыла, зегь рыла уаҩ-дызкыло, ҳаидызкыло уаҩуп. Зҟазара ҵаулоу артист Виачеслав Аблоҭиа ифильм «Аҽыхәа еиӷьума» аҿы Лиосик ироль наигӡеит. Убасгьы иазгәаҭатәуп аԥсшәахь еиҭагоу амультфильмқәа рфырхацәа аӡәырҩы абжьы шырхаиҵахьоу. Сара сзусҭоу узымдыруазар акәхап, аа? Ибзиаҵәҟьаны уздыруеит, уара Шархан уоуп. Усоуп, ааи. Ҳаамҭазтәи атеатр ажәлар зырҿыхо саркьал быжьны сахәаԥшуеит ҳәа зыԥхьаӡо Роман Сабуа ган рацәала арҿиара илоуп. Асценарист, ақәыргылаҩ, аиҭагаҩ, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иҟазара ааирԥшхьеит. 50 шықәса инарзынаԥшуа атеатр аҿы аус зухьоу артист иазгәеиҭоит иԥсҭазаараҿы уи аҭыԥ ду шааннакыло. Аҟазара аԥсшьарақәа иреиҳауп. Уи аџьабаа ацуп, аха уи аџьабаа гәыла-ԥсыла уԥсы унаршьоит. Атеатртә ԥсҭазаара, аҟазаратә ԥсҭазаара са сзыҳәан даҽа ҳаракырак аҿы иҟоуп, убри ахаҭаҵәҟьоуп сыԥсҭазаараҵәҟьа ҳәа исыԥхьаӡо. Избанзар, ауаҩы доуҳала игәы шьҭызхуа, игәы ҟазҵо, ауаа ирыхәашагьы злааирԥшуа аус даҿызар, убри иԥсҭазаарақәа иреиӷьуп. Аиаша уҳәарами, са сгәанала, абзазареи аҟазареи ҩ-ԥсҭазааракны еивагылоуп. Аха убраҟа аҟазара аԥыжәара амоуп. Ахаҿсахьа иаԥуҵаз, уи даҽа ԥсҭазааракны уара уԥсҭазаара иацлоит. Уи ԥышәарак аҳасабала. Аԥсҭазаара ԥхыӡуп аҟны Акрал Басилио ироль сыхәмаруан, Кальдерон иҩымҭа. Убри нас иаҳа философиатә ҵак аман, амҽхак ҭбаан, ҵауларала иҵаулан. Убри аҟнытәи адунеихәаԥшра исымаз хәыҷык ацнаҵеит ҳәа исыԥхьаӡоит, убри ихаҿсахьа сагәылаланы аилкаара санашьҭала. Аиубилиар аԥхьаҟатәи игәҭакқәа дырзааҭгылеит. Хәыҷык арежиссураҿы схы аԥысҵәар сҭахуп, аиаша. Руди Штраль ҳәа дыҟан, немец драматург. Убри ииҩыз ҩымҭа бзиак ыҟоуп, «Жәҩангәашәԥхьара аҭаара» ҳәа. Нас «Визит в небесную канцелярию» ҳәа урысшәала иҟоуп. Ҳаргьы адунеи ҳазлалахәу ала, милаҭк аҳасабала, адунеитә проблемақәа ҳара иаҳхьымсыр ауӡом. Иахьа уи ҳара ҳцәа-ҳжьы, ҳдоуҳа, ҳаԥсҭазаара, ҳдунеихәаԥшышьа зегьы ирнымԥшыр ауӡом аҟнытәи. Адунеитә проблема ҳаргьы иаҳпроблемоуп. Убри апиесаҿы даара ибзианы иаарԥшуп иахьатәи аамҭа. Иара аниҩыз акыр шықәса ҵуеит, аха иахьатәи аамҭа даараӡа ԥхьаҟа иҟалаша ибозшәа убас ала иҩуп, убри иқәсыргылар даара агәаҳәара сымоуп. Аԥсны аҟазара арҿиараҿы илагалаз Роман Сабуа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.